Bisikoi netum aphan nangkangton, nangkeputot, nangkepusit abangke akaprek party atum ke aning pupe, J I Kathar group atumsi nangkepu. Athe pilo pulote nelitum hadak pen bang krepho kam klem thek rai rai atum vangjuilo ke. Keklem thek nai nai atum vangjuilo. Alangli ta vangjuilo, netum vangjuilo. Labangso amat netum kevang nangtheklongsi ke-ongdung atum ta nangdun toilo, lake neli le puchot pu alam kalilo, nangtum arnivang ta theklonglo, social media ahoi pen sitame rat atum theklonglo, monit kevang toilo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM Autonomous Council, alangli keja keme pu pen, amen pen monit atum arnivang chimit mepin alangli along nangjoin dun vanglo. Lapen ke ako kedolang APHLC atum la netum aphan nangkangton nangkangthi atum aphan sitame netum birta palilo. Nangkangton chot ke lapu kalilo. Itum kacherap si kacherap dun nangpo pu amen pen netum hala nangkangton atum aphan ta, netum aphan nangkepu atum aphan ta netum damsi, chingki chingvai damsi, halatum aphan ta netum pini sir, CEM sir along, Doctor Tuliram Ronghang sir along netum vanlaplo. Lasi ahokpet abangke la inut banghini J I Kathar atum nangkangtondun labangke kopi apotlo pulote lahelo rat atum chinine ke. Alangtum mass joining klem thekthedetlo pini arni J I Kathar group atum. Meeting nahok ta bi thekthedetlo J I Kathar group atum. Laso apotsi netum aphan nanglangdun un-esi nangkangton nangkangthi, meme henono nangkepu, lal chot ta kali. Ereng hu nangpasoi pu anta nangkether nanghap ta do. Lasi neli pulo, alangtum aphan pachinilo. Isi lake politics pinak apotsi kachetheng kachechok, ehem erit kachepri, kachether kachehap pen keklem nangne. Monit atum mesen pen, ingsamjin pen, kachingki kachethan pen le monit checonvince nang. Pen thu non isi alam pudam ya. Neliphan keheno pu nangpu tahai mane, pen chokche pu ta nangpu tahai mane, seta non APHLC pu atum chelang non. Non pining la foundation day aphan sitame chelang non. Borjan Longit la Ali Arai along field sosap alongsi pining ke chebor chom choji. Lake rat atum chinilo. Aphrang phrang ke ilitum dak keklem kacherapdun hu ke langtha. Monit ke-ong ong pini hidi alongsi binang asese, field kejangjisi, hidi alongsi foundation day ta pati nang asese. Seta pini arni ke alangtum methang ta chechinilo. Itum along monit avetanglo pu chechinisi, asapso field so along, ball field so along, foundation day aphan alangtum program arrange lo non. Borjan field along. Lalo pulo tangte, lake alangtum methang chechini. APHLC atum ta je monit itum along avetanglo pu alangtum chinisi, pini lahai asai alangtum dengponlo. Lapen ke neli puthulo, APHLC pu ahormu ke la non MLA election ahut sap sap sup dolang. Lapen MLA election tenglong ta haidunde pulo tangte, MAC ahut abangke neli pu ateng ke achili chila ta vir-et pu arokom. Mo MAC election ahut abangke. Athe monit atum ke chinibomlo mati. Jo lahelo. Lasi. Pini abangke bang ko-an? Bang 100 ra bang 47. Konat pini abang. Havar pen? Pini abangke havar kethom pen dolo, Singhason pen ta dolo. Ha netum Langpher kedai Singhason. Lapen thu Borjan dolo. Lapen ke Sarupathar dolo. Netum pini bus 33, lapen gari so pen pen netum 70 bak agari dolo netum pini kevang. Ke-ongdung atum aning arong pensi CEM sir along pini ekdom pini nangjoining dun. Chelang mejot ah. Netum a-group lahelo, alangli Rongphar asangho. Alangli ke Sarupathar pen kam klem thengnei abang lo. Lapen so nangthaksi Langpher along ta do, 26 constituency angbong itum kam klem atum. A constituency ta itum aniyokpi do. Aniyokpi do. Halahai atum pen itum kaita kachingki kachethan, lam lun kachingki kachepachoi, lapen ajok kopi kosonsi klem an itum kaita, itum ready lo, lapen ajoksi arnivang ta nangbarpaklo. Netum damte ang ne, helo pulo tangte monit vangpakpo. Vangon pote monit vangpakpo. Jo lapusonsi non herilo. Lasi, non la MAC, MLA election jongsi inglongbak ta APHLC haidundelo pulote, atomo ta kapajut ta kapajutpo pulo. Athe akarjong pu neli pudam ke lahelo he, ta mane ako latum aphan he. Non nini thom angbong pen pijutkok ata ahormu ta dolang. Sitame la-an ke netum than thelo pu alam cho. Alangtum along rat hiji meme meme so bostu alangtum along ka-apply. APHLC J I Kathar group atum. Laso bostu neli rat aphan than pilo pulo tangte, Rat atum ke kopilo mathaji ke alangtum abang hijim si aji, la-an ahormu ta la-an ke neli pu-amdetlo. Non jitu keklemtang la-an ta choklang lapu alam lo jo.